Merhaba arkadaşlar. Şimdi 5. sınıf matematik dersi Doğal Sayılarla Zamanı Ölçme-1 testinin 8. sorusunu çözeceğiz. Sorumuz şöyledir. Bir otomobil A şehrinden saat 19'u 44 dakika 25 saniye geçe yola çıkmıştır. Bu otomobil saat 22'yi 53 dakika 15 saniye geçe B şehrine vardığına göre otomobil kaç saat yol almıştır? 22, 53, 15, 19, 44, 25. Çıkardığımız zaman 15'ten 25 çıkmaz. Burası 52 olur. Burası 75 olur. 75 eksi 25 eşittir 50 saniye. 52 eksi 44 eşittir 8 dakika. 22 eksi 19 3 saat. 3 saat 8 dakika 50 saniye yol almıştır. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkındaki 3 saat 8 dakika 50 saniyedir. Derslerinizde başarılar dilerim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.